Bless your name, Almighty God. We bow before you. Oh, Father, we bless your name, Almighty God. We bow before you. Oh, Father, we bless your name. We bless your name. Oh, we bow before you. Oh, Father, we bless your name. We bless your name, Almighty. We bow before you. We glorify. Yahweh, we glorify your holy name. Uliqhawe We glorify your holy name. We glorify your holy name. Qhawe lamaqhawe. Hallelujah. Bengizawucela ubulisa umakhelwane namhlanje, umxelele uba kumnandi balapha. Umxelele kuyanetha qha. But it is nice to be here. Amen. You can be seated, worshipers. Amen. Amen. Singadiva phansi nje kancinci, bazalwane. Sizawuthandaza sibuyele emakhaya. Asifuni nibambezela. Kushushu kodwa baphakathi ne. Kumandiva njalo nam. Amen. Okay, we are going to pray and then we are going to let you go so that abazalwane bangaphinda babuyele emakhaya. Amen. And listen to this wonderful weather. Amen. I have just few announcements and then my wife is going to come and make that announcement and then emva koko sithandaze ke. Amen. Bazalwane, on the 25th of April, I want you to write this one down. Eh? On the 25th of April, amen, of this particular month, there is a leadership training that is happening. Maybe I'm going to revisit again. Amen. This leadership training is going to assist you to understand ministry. Amen. And it's going to assist you to understand why should we serve in the church and also why it is necessary that we must win souls. Amen. There's going to be registration. It is free. You don't pay money. Amen. You just come. Amen. It's going to be on the 25. We are starting at 9 o'clock. Amen. 9 o'clock. It's going to be shared in the groups. Amen. It's going to start 9 o'clock and then it's going to run until 3 o'clock in the afternoon. Amen. And it is compulsory for all leaders. For all leaders, it is compulsory. They must attend. Amen. So we need all the leaders in the nine groups. Mom Scott is going to help us to convey this message to them that leadership training on the 25th is compulsory to all of them. They need to attend for that on that meeting. And then not meeting, a training. Amen. And then we want to give opportunity also to the leaders that are working, those ones that are working that sometimes they don't attend because of work. So we give them this week and that week so that they can apologize at work by way of submitting a leave. So which means they must plan their leave now and submit their leave for is 25 of April. So if phaya emsebenzini abakuniki leave for the 25 of April, you are working for the wrong boss. Amen. So now you are going to plan your leave. You are going to tell them that I have a training session that is happening at church on the 25th of April. And the pastor said it's compulsory. So I need to be there. So if that boss is not giving you that leave, so you are working for the wrong boss. Amen. You are working for the wrong master. You must. Make plan to leave that place. Amen. So a policy allows you to plan for that leave. And then media team, please, we ask you, amen, to attend. And also the worshiping team, also we ask you to attend. And also the youth leaders, not everyone on the youth, amen, just the committee in the youth, we ask you to attend, and youth committee, and also the crèche committee, amen, otata nomama bayazazi that have been appointed there, please we ask you to attend. And the organizing team, all the members of the organizing team, we will really ask you to attend this session. This is going to be very, not interesting, but it's going to assist you, and not only assist you, but it's going to assist us as the church. Amen, bazalwane. So, siyacela ke bazalwane, 9 o'clock, and then registration, uDimpo, is she around that can assist us today? Oh, Mamu Sekotla, Mamu Sekotla, can you assist us for abazalwane that are going to do the, that are coming on the training? Amen. So you can register today. Phaa kuMamu Sekotla, ubhale igama lakho phantsi. We want to do a list, and the list is going to assist us so that we can come up with the modules for you, so that you can have a module. So if you just show up, it's going to be very difficult. Amen. It's going to assist us for catering as well. So if you don't register and you just show up, it's going to be very difficult. And we want to set up chairs as well. So if you don't register and you just show up, it's going to be difficult. So we ask you to register your name there. Amen. And if you are a person, we are going to phone you. We are going to find out who is attending. So some people are still novice. Amen. Basengabantwana. So as kule meeting is very key that we have leaders. We don't just want someone who said, I want to attend. We need leaders, people that are leaders. So we'll check you, interview you, and see that you are the right person to attend this training. Amen. So just register your name there, leave your number there, and then we'll talk with you during the course of the week. Amen, bazalwane. I think for now I am done. Amen. And then sawuthandaza ngoku bazalwane ningabi nangxaki. And then I'll ask my wife, she has some also announcement that she wants to make. Amen. Sivele ePaskeni bazalwane. Sidinwe sisuka ngapha eNorthwest. Amen. So she has something to say also. Amen. Amen. Ndiyabulisa bangcwele ngegama lenkosi andizutya xesha. Amen. Just few announcement. Hallelujah. We know apha enkonzweni that every year we have a women's camp. Amen. So again, lo nyaka akukho mehluko sizawuba nayo women's camp. Xa ndisithi women's camp, I mean, wonke umntu ongumntu obhinqileyo. Amen. Mandisibeke mayibeke esiXhosa. Wonke umntu ongumntu obhinqileyo, whether ungumama okanye uyintombi, you are welcome in this camp. Amen. Annually ke it's been over 5 years or so siba nayo every year ngo-October, and this year again we have one. The dates for ukuplana kwabe belungu benu bangazazi iipolisi zakwa-Labour. Amen. You can talk to them namhlanje for la weekend and fake leave yakho, because you are entitled to your leave as a worker. Noba uphangela phi na, you are entitled. That is yours. Akukho mntu ufanele ukuthi akufanelanga ukuyifumana. That is yours according to labor laws. Hallelujah. So nge-30th ka-October until nge-1st ka-November this year, we are going to have our camp. Hallelujah. You don't look excited. So, okay, I'm going to just pass because you don't look excited. So, kule minyaka midluleyo ke, the registration ibi 1.6 ayenyuka, ayehlanga, ayenyukanga, I mean, isekulaa ndawo. Nangona siyazi ukuthi ipetrol nediesel inyukile about a week or two ago, but asenyukanga thina seyila 1.6, amen. Xa ndisithi 1.6, I mean everything. You just bring your pretty self and everything is catered for. Your catering is inclusive kula 1.6. Indawo yakho yolala is inclusive kula 1.6. Your meals, 3 meals a day and snacks and everything in between, braais and everything is inclusive kula 1.6. And ilizwi is also inclusive kula 1.6. Hallelujah. That is what is important. Ngaphezu kwento yonke esiza kuyenza phayana, kuba sizawubuya sondlekile spiritually and sizawubuya sondlekile maybe na physically, but okubalulekileyo ngu-spiritual man uzawubuya ondlekile. Amen. So ndifuna uku-invite ke, if uzange ube khona in this camp, I invite uba ube khona. Abantu ababeqhele uba khona, ndiyaku-invite nakulo nyaka. If you notice, every year there's Ilevel uThixo ayinyusayo every year, into esibona unyaka kuphela ifika kunyaka uThixo engathi uthe umgangatho, amen. So nakulo nyaka I know that umgangatho uzawuba ngathi uthe ukwenyuka kancinci. So the registrations ziqalile ke, bazalwane. Siya eBrenton on Sea, amen. Brenton on Sea, abantu abayaziyo, is like next to the sea. You'll wake up, uvula amehlo, uthi xa uthi ubuliswa lilwandle, amen. Xa uyolala, the last thing that you see xa uvala amehlo lulwandle, hallelujah. And then after that uThixo ke asondle, amen. So i-1.6, and ndiyacela ke oomama namantombi bonke, after church nje umzuzu. I promise you my meetings don't take more than 10 minutes, if you know my meetings. So this one is not going to take more than 10 minutes, hallelujah. And there's also ladies meeting izolo. I happened to attend a ladies meeting yamantombi izolo ingena ngo-12. I was here a bit late, but I got here and I was disappointed to find uba ngaba amantombi akhoyo, there are so few, and enkonzweni you have amantombi amangaka. And I asked myself, abantu bondliwa phi? Abantu bafundiswa phi? Abantu bakhuliswa phi? Because thina ubuntombi bethu siwuspende kuThixo. That is why singabamama singabo namhlanje. UThixo usitrainile, hallelujah, singamantombi, amen. That is why singamama singabo. So I'm inviting bonke amantombi, 12 o'clock Saturdays, ii-meetings zamantombi zikhona. And then we have new ministry that we're going to start, eyomama notata, the widows and the divorcees, because the Bible says we must look after those as well. We cannot look after everyone and then neglect them. So we have been neglecting them for a long time, but now it is coming to an end. If you're a divorcee, if you are a widow, we are going to have a ministry that is catering for you. Amen. Because the Bible requires us as the church to look after you as a widow and as a divorcee. Amen. So we are going to have that, but the dates ezaqala ngayo is going to be announced. Now I'm here, bizifana uba nge-25, but nge-25 there's this thing ezabakhona ye-leaders. So we are going to announce the date. I just want to let you know that you are catered for, and uThixo ufuna uba ube catered for in his house. Hallelujah. So you are going to have your meetings as well. Njengoba i-meeting yomama iba khona ngoLwesine, but on Saturday we're going to have this one for these women. Amen. Inkosi nisikelele. Hallelujah. Amen. Benza xa simqhwabela izandla umama. Ndiphosa esi-1, bazalwane. Mandiphinde kule 25 ne abazalwane bazoregisterisha. Siyacela, please do it this week okanye namhlanje, because we need to share the soft copy of that material to you so that you come 2025, you are very prepared. Amen. You come 25, you are very prepared. Amen. Because it's quite a mouthful for some people who will need preparation. So you need to read through it, understand it, so that when you start to present it, it can be an interaction session. So we want to share that module as fast as next week, Monday, not this Monday, the other Monday. Amen. So we'll give abazalwane the week to register. We'll give abazalwane a week for us to start to compile our own attendance register, and then we circulate that document so that you can prepare yourself. Nkosi kakhulu, bazalwane. And then on the 25, abazalwane bayakhumbula, this is in July, but besine program esiyenza qho every year where we celebrate our anniversaries as married people. So last year, I think if you remember, we had Pastor Jay from Iraq. So this year, again, we are having our marriage enrichment program that is happening. Still, we are celebrating also our what do you call it, anniversaries. We'll group it together, amen, with that dinner. So it's going to happen on the 24 to 25. So we are going to do it 2 days this time around, because we are having visitors from Rustenburg. We counted about 6 or so couples that are coming. So we are talking about 12 people. There's even more. So we have them coming. This is for married people. Bakutshatanga, yenza unako nako udibane nam, ungatshata namhlanje nangomso, and then you can attend. Amen. So that's the only way you can attend this one. Amen. Ungatsho namhlanje sikutshatise, and then you are there. So it's happening on the 24 to 25 of July. This one is not like this one of next week. This one you'll need this one at least to contribute towards it, because in the activities ezenzekayo around zona. Amen. So xa abazalwane behleli phantsi ke be-Partners for Life, they are going to determine ukuthi le how are we going to tackle it when it comes to the issue of i-rental of i-venue and so on and so on. But I want you to block that date, 25 to 25, oh, 25, 24 to 25 of July 2026, this coming year. Amen. Marriage enrichment for abazalwane abatshatileyo. Bazalwane, kwicala lam ndigqibile mna izaziso zam. Bendizawucela sonke siphakame sime ngeenyawo. Amen. Ndizawucela uba ukhona umzalwane osecapha kombambe ngesandla. Amen. Namhlanje sihanjelwe ngumzalwane. Amen. Udade Sister Maneli. Amen. She's here. She's quite such a blessing. Amen. And she's here. Amen. Hallelujah. So she has chosen a good day to come. Amen. Siyabulela uThixo ngaye kakhulu. Amen. Now, lifikile la xesha wayesixelele ngalo. What some of you, njengoba ingathi aninifuni, nizanibona etivini, ninifune xa ninibona etivini. Amen. So simbonela phaa ngoku. Amen, bazalwane. Simbona emativini, simbona everywhere. She's doing wonderful. Amen. uThixo, amen, uyamsebenzisa ngamandla. She's a blessing in Port Elizabeth. She's a blessing in South Africa. She's a blessing to many, many churches. Last time I checked, she was in KZN. Amen. Shumayela phaa ngengoma. Amen, bazalwane. So bendacela umbambe ngesandla lo mzalwane. Udade uManeli is going to approach us. Amen. Sacela umbambe ngesandla lo mzalwane. Bendacela uthobe inhloko yakhe emthandazweni. We just want to pray. Come on, close your eyes and begin to pray. Open up your mouth. Vala amehlo uthandaze. Come on, just worship the Lord this morning. Come on, speak to God. Come on, speak to Him. Bashakaya ndaya. Sekaya yaya basakaya. Bosakaya ndanda basakaya ndaya. Lord, there is now one like you. Be ba shakaya ndaya laya. Suka basakaya ndaya. Zekaya ndeya laraba sakaya. Oh, jakaya ndeya ya basakaya. Oh God, oh God. Seyande laba sakaya ya. Lord, we have come to worship. We have come to bow down. We have come to lift your name up on high. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, our Father, we have come to sing praises unto you. We have come, oh God, to adore your name this morning. Father, we pray as we are touching each other's hands, let your power move. Let your glory, let it fill this place. Let your power fill this place, oh God. Move as you will, Father, again this morning. As we worship you, our Father, we ask you, oh God, to revive us. We ask you, our Father, to restore us. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Father, as we're lifting up our hands tonight, today, oh God, we ask that your glory will come down in this place. That your power will fill this room and your presence will fill this room, our Father. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Akekho bawo njengawe. Akekho nokulinganiswa nawe. Akekho nokufaniswa nawe. Have your way again among us, our God. Azayandaya. Baba Shakaya Dada Basaya. Bo Sakaya Ndeda Basaya. Be Baba Sakaya Ndaya La Bosia. Yes, Lord, we bless your name. We bless your name. Yes, we bless your name. Yes, we bless your name. Jesus, Jesus, Jesus. Hallelujah. We worship you, Lord. We worship you. In the name of Jesus. Yes, Lord. Jesus. Yes, Lord. Egama likaYesu. Hallelujah. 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 In the name of Jesus. We honor you, God. We worship you. We give you glory. You alone are so deserving of it all. Zukiseka ke Thixo wethu. Zukiseka Kumkani. In the mighty name of Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Honestly, if bekusiya ngam bendizathi utata makaze azoshumayela. Noko, I think it's not going to be a good idea to speak. Kodwa kube sendilapha ndicela uthetha. Ndibulisa Mom and Dad. Ndibulisa the fivefold in the mighty name of Jesus. Ndibulisa abazalwane ngelihle igama likaYesu Kristu. Amen. Igama lam nguSesethu wakwaManeli and I just love the Lord. Ndisindisiwe, ndiyamthanda kakhulu uYesu. Amen. Hallelujah. Akho nto inintsi ndiyimeleyo. As a result, ndicela siyaxolisa if siphumile saphazamisa. We are marketing an event eyam noTia, who is here. Ndisebenza ke nabantu abakhulu, bazalwane. I-hitmaker leya kayeka umuso ngaka. Amen. As you can see, she's not here because she has gone to other churches as well. We are going round and round to churches, doing church to church, to market, or rather to advertise and tell people about our event, which is happening on the 2nd of May 2026 here. Amen. Iyaqala at 4 o'clock. It's me, it's her, we are the hosts, and we have our guests, Annelisa Mene and Umahle Dayila. I'm not quite sure if you guys are aware of them, but they are power. Asibabiza abantu nje ke bazalwane. Hallelujah. It's happening here, 250 amatikiti, a Quicket. If uyasokoliswa go Quicket, you can contact any one of us. 250 qha. I promise you incinci laa mali for what's going to happen that night. Inkulu, we are praying for it. And really, really, when we said into yokubana asiyazi exactly why the Lord has commanded us to do it, but we are so expected ukuba ikhona into uThixo afuna uyenza. We don't know why. We have just allowed thina the Lord to use us to convey the message that he wants to convey. Hallelujah. Hallelujah. Ndizonibona mos pha apha, in fact, up, up. And if there's any trouble with transport, it will be sorted. I know abantu always have a problem with that. It will be sorted, provided that you contact any one of us and tell us about it. 250 qha. Ncinci laa mali. Incinci nyhani bazalwane. Hallelujah. We're going to sing ke tata no mama. Please excuse us if siphume nisaqhuba. We're going to another church. Hallelujah. Njengendluzela yome lamanzi sengidinga wena njengendluzela yome lamanzi sengidinga. Sengidinga wena. Dinga wena. Oh. Sengidinga wena. Dinga wena. Oh. Sengidinga wena. Dinga wena. Oh. Sengidinga wena. Dinga wena. Can I just hear the church? Can I hear the church? Oh! No drums. Oh! Sengidinga wena. Dinga wena. Oh. As the deer panteth for the water, so my soul longs for you, O God. Sengidinga wena, sengidinga wena. Oh. Sengidinga wena. Oh. Sengidinga wena. Sengidinga wena. Sengidinga wena. Oh. Sengidinga wena. Sengidinga wena, siyakudinga Jesu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Bazalwane, beza xa simqhwabela izandla uThixo kakhulu in this house. Amen. Hallelujah. Usibulisele ku Pastor J. Amen. Amen, bazalwane. Singathi vu phansi nje kancinci, bazalwane. Amen. Hallelujah. Sithe sifuna ukukhululana very, very early today. Amen, bazalwane. So we want to do exactly that. Amen. Bengisacela uyakwazi. Amen. You run with me. Amen. Sikwincwadi kaJohn chapter number 20. Amen. John chapter number 20. John chapter number 20. Amen. Go starter. Amen. Sizaqhubekeka ke kwi ayisoze story iPasika, but saqhubekeka kwiPasika. Amen. Apho besiyeke khona uJohn chapter number 20. Now, if you are getting lost If you are getting lost, you must ask for directions. Amen. Xa ulahleka and uzazi na ukuthi ndiyalahleka apha, you must ask for direction. The bad thing is to pretend as if you know where you are going when you are being lost. Amen. Uyulahleka further. Amen. Uya pretend, I know the direction, but as you pretend that you know the direction, uyulahleka further. Ukumbona umuntu okhwela ibhasi wrong, amen, indlela ancuma ngayo. Uya pretend ukuthi no, I'm on the right one, but uyayazi ngaphakathi I'm on the wrong one. Amen. So you must ask directions if, amen, you see that you are being lost. Amen. Molweni bazalwane. You must ask for direction. Amen. So today I just want to speak a little bit, amen, on the book of John, and also just to speak on the few days that uYesu Christu, after the resurrection, and uYesu wafa waphinda wavuka. So I want just to speak on those particular days. Amen. Not all of them. No, I'm not going to cover all of them, but only on few days, few occurrences just after the resurrection. Amen. So as you know that there is an argument ekhona, amen, abanye banento ethi wavuka, he was supposed to be resurrected on Monday, amen, because it's not 3 days and 3 nights. So there is an argument around that. Engafuni uba siye ke kuyo namhlanje, amen. But we understand thina ngokwelizwi likaThixo that regardless of what day it was, uYesu Kristu wavuka. Amen. Look at your neighbor, say uYesu Kristu wavuka. So let's say now, if Jesus, amen, indeed, amen, was resurrected on a Sunday as we celebrated, amen. So this week, amen, kunezinto uYesu Kristu abhizi zizo. Amen. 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 After uYesu Kristu evukile, amen, before the ascension, before unyuka, amen, uYesu Kristu ke wabhiza apha emhlabeni. Amen. So one of the things that I'll be looking at is that, amen, uYesu Kristu ke wabhizi, and the Bible says abanye bambona. They saw him. Amen. They saw Jesus. Amen. So verse number 20 or verse number 9 to 10 in chapter number 20. This is what the Bible says. And then I'm going to maybe do a context on this one. It says, for as yet they did not understand the scripture that he must rise from the dead. Then the disciples went back again to their own homes. Amen. IBhayibhile yesiXhosa unayo mama? Amen. Ndonqena uyimisquota, kandiphe yona. Kuba babengekasazi isibhalo esithi umelwe kukuthi avuke kwabafileyo. Babuya ngoko abafundi bagoduka. Babuya ke ngoko abafundi bagoduka. Amen. Kuba bebengasazi isibhalo esithi kumele ukuba avuke kwelabafileyo. Now, any translation izawuthi they did not know. Le ndiyifundayo ngoku ise amplified. It says they did not understand. Amen. The other one says they did not know it. Amen. So you must understand ukuthi there is a umahluko kuyiva into. Bakhona abayivayo kodwa bangayiqondi. NgesiXhosa beza kuyiqiqa. Amen. So someone can hear that someone is saying something but not understand what is being said. Amen. Which means ingqondo yakhe lacks the capacity yokuyi unpack lento ukuthi kuthetha ukuthini lento. Amen. So that is understanding, the lack of understanding, lack of understanding. It's like if you take any subject and then you feed it to a person that is still young, and the person who is still young can hear that you are saying something, but because of i-age yakhe, i-age yakhe ayimvumeli ukuthi ayive le nto uyithethayo. Uyayiva le nto uyithethayo kodwa ayimvumeli uba ayiqonde, ayiqiqe le nto uyithethayo. Do you understand that, bazalwane? Amen. So kunezinto uKristu azithethileyo kubazalwane, not only this one. Among the things wathetha le, but zikhona izinto uKristu azithethileyo kubazalwane, not only kubazalwane, but azithethe even to the crowd. But the crowd lack understanding, amen, of what you are saying. Bangayiqiqi, bangayazi lento ukuthi into layithethayo. And sometimes it will take Jesus to draw out some of his disciples, abacacisele ukuthi yinto le bendiyithetha, okanye le nto bendiyithetha uthetha ukuthini na. Amen. So it happens that even in this generation that we can sit in the same congregation and the Bible is being read and the Bible is being taught. Shunyayelwa ivangeli, icaciswe ivangeli, ifundiswe ivangeli. But abantu bangayiqiqi ukuthi umoya uthini na kulo ibandla. Amen. Ngoba kunento umoya ingcwele ayithethayo kulo ibandla. Amen, bazalwane. So they lack understanding of what Jesus, amen, is saying. Now, elizwini likaThixo uzawufumana amagama athetha xa ecaciswa kuthiwa there is a revelation, isityhilelo, not the book but revelation. Into ayithethileyo uThixo funeka ityhilile, sityhilelo. And also you'll find amagama kuthiwe le yimfihlo, mystery, which means, amen, even into kaKristu xa icaciswa kuzawuthiwa it's a mystery, which means elizwini likaThixo there are mysteries, kunemfihlo that ekufuneke zityhiliwe. Ezo mfihlo funeke zityhiliwe, funeka umoya ingcwele zityhilile kulo ibandla. Amen. Ngoba into zikaThixo azilungiselele abo abathandayo, kuthiwa inxenye ayikangeni ezinhliziyweni zabo okanye abakayiqondi into uThixo ayilungiselele abo abathandayo. Kodwa uThixo usuke wazityhila ezinto ngayo umoya ingcwele. So it takes the power of the Holy Ghost to reveal the heart of God. Not ingqiqo yam, not ingqondo yam, not ubuchule bam, not ukwazi kwam, but it takes the power of the Holy Spirit to reveal into umoya ayithethayo kulibandla okanye into uThixo ayithethayo kulibandla. Amen. Yimfihlo lendlela, bazalwane. Amen. Le ndlela yimfihlo. It takes someone to walk, amen, in a personal relationship with Jesus. It takes someone not to only say, "I have heard about him," but someone to say, "I know him. Ndiyamazi mna." Le ndlela ngoba imfihlo. Funeka umuntu ngokunokwakhe azazele le ndlela. Umuntu ngokunokwakhe azazele lo Yesu. Amen. Umuntu ngokunokwakhe athi ndiyamazi lo Kristu. So we read today about the disciples that walked with Jesus. The disciples that spent time with Jesus. At least let's say maybe 3 years, amen. They spent 3 years with Jesus, amen. But still, they still didn't understand one of the key words, okanye the key occurrences about Christ. Abaziqondi, zange baziqonde. Amen. Let us understand this context, what it says. Amen. Uba xa unexesha uzawufunda from phaa phezulu apha ku-20, uzawufumana phaa iBhayibhile yakho iza kuxelela. Izawuthi on the first day of the week. Amen. We understand now the first day of the week being Sunday. Amen. On the first day of the week, and it speaks of Mary Magdalene. Amen. It says Mary Magdalene, she rushed into the tomb where Jesus was laid. Apho uYesu Kristu wayekhona, eleli khona. Amen. It was early in the morning, the Bible records. So wabaleka waya pha engcwabeni. And then she looked for Jesus. When she got there, the Bible says wafika ingcwaba eli ilitye belivalwe ngaphambili liroliwe. Amen. And the Bible says she just looked inside and she didn't see Jesus. And she went back and also told the others. Wabaxelela uba, "Hey, bayithathile inkosi yethu." That's a statement now. Uthi bayithathile inkosi yethu. Amen. And I don't know, I'm just paraphrasing. And we don't know apho bambeke khona. Asimazi apho bambeke khona. Amen. Now the Bible says immediately Peter and the one whom Jesus loved, two of them, they ran. Babaleka. Babheke engcwabeni. And Peter was running, but the other one outran Peter. When he got into the grave, he didn't go into the grave, but stood outside of the grave. And he looked inside the grave. And indeed, the body of Jesus was not there. Amen. So it sounds like a cliche when we say that Jesus, amen, uvukile kwelabafileyo. So when this disciple whom Jesus loved, when he got into the grave, zange ambone umzimba kaYesu. And the Bible says Peter came in into the grave, not only stood at the foot of umnyango wengcwaba, but he went in into the grave and he saw the place apho uYesu Kristu bebekwe khona. Amen. Bafika uYesu Kristu, amen, engekho. Amen. Uvukile. So now that becomes a confusion kubo. It became a confusion because banento ethi ubiwe. Because uthi uMary Magdalene ubiwe. Uthi uMary Magdalene asimazi ubekwephi. We don't know ukuthi bambekephi umzimba kaKristu. We don't know ukuthi bambekephi. So he's been stolen. Whilst on the other side, amen, aba babembethelela uYesu Kristu, they also had their dilemma because uYesu Kristu kunento awayithethayo, wathi ndizawuphinda ndivuke. So they hear that word. So they took it serious because this is the man who walked on water. This is the man who resurrected the dead. This is the man who healed those who had leprosy. This is the man who healed the eyes of the blind. So when Jesus said, "I'll rise again," so they took that serious. So bona bebe careful in this sense that it might be the disciples who steal the body of Jesus. So they lay guard ngasengcwabeni, babeka abantu ama-soldier because they remember what Jesus said. So they said, "We want to intercept the scam that might happen here because maybe these people will come and steal his body and spread rumors ezithi uvukile." So they wanted to intercept that. So, but icebo likaThixo akwazi uli-intercepta. If uThixo usecebeni, you cannot intercept that. There is no demon that can stop what God has planned for you. So, into kaYesu Kristu yaprofethwa. You go to the book of Isaiah, yaprofethwa. That's why Jesus on indlela Emmaus, when the Bible says they were still talking about Jesus, lithi ilizwi likaThixo, uYesu Kristu waqala from the prophets, wathi ogqiba wangena to the Old Testament, e-explaina about the Christ, the Messiah, ebaxelela uba uMessiah ngubani, so that they can understand the scripture, balazi ilizwi. Wabafundisa from the Old Testament, ebaxelela uba abaprofeti bathethile ngalo mntu nina ningazi into ngaye. Do you understand? Amen. So now uYesu Kristu, izinto ngaye, there is no man that could stop them. There is no man actually. Nangoku bebeka amajoni becinga uba into yobana we want to intercept, we want to resist maybe something that can cause ukuba lo mntu abe yi-king, amen, efileyo yaphinda yavuka. So they wanted to stop that, but there is no man that can stop icebo likaThixo about Christ. And also, there is no man, if we can apply this, there is no man that can stop the plan of God about your life. Amen. This is what God says in the book of Jeremiah 29. Uthi ndiyazazi ingcinga endinazo ngani. Amen. And this verse is coming right in the middle of a captivity, when the false prophets were rising up. Besithi, "How is going to do something. You are coming out of this." Amen. But uThixo and the prophet prophesied, and the prophet said, "No, relax, relax, build houses there, do this there, do this, do this there. Uthi, because ndiyazazi ingcinga endinazo ngani. Amen. Ndinengcinga zekamva nethemba for your life." So God has plans for us. In as much as he had plans for Jesus, he has plans for us. Amen. So there is no one that can stop the plan of God for your life. Amen. It doesn't matter who that person is. He cannot stop the plan that God has for your life. So let us look at Jesus. Sibone kuYesu Kristu. So, So abazalwane bayivile lento, but now also they are caught by confusion. Ikuba ingabuphi, where is he? Amen. Ingabuphi. That's why Mary Magdalene, because you must remember Mary Magdalene is one of the disciples. Though she's not among the 12, but is one of the disciples. But uthi bambile, bamthathile. Ubiwe. Now you are talking about someone in the church. Amen. Othi ilizwi lithethiwe, but aqombe ikhona enye into eyenye. I'm going to say this again. You are talking about someone in church. Ilizwi lithethiwe okanye mandithi libhaliwe, but still and try to find something apha engqondweni, trying to explain something that is not recorded in the word of God. Iyavakala le nto? Azama afumane into apha engqondweni, but le nto isengqondweni ayiyo le engqinelana nelizwi likaThixo. Amen. Uyayiva le nto, bazalwane? So uYesu uyithethile le nto. Amen. Do you remember Jesus said it one day and says, "Ba ndiyakwazi okanye ndizawuyidiliza le tempile," and the Bible says wayethetha ngomzimba wakhe. Amen. Some, they misinterpreted that. They thought that he was talking about the actual temple, but in the Bible wayethetha ngomzimba wakhe. Uthi, "I can destroy it and raise it again in 3 days." Uthetha ngomzimba wakhe. As Jonah was 3 nights and 3 days in the belly of the fish, so is the Son of Man. Amen. So uYesu Christ uthetha ngaye. So he prophesied and declared his death and his resurrection. But here was some people, they were still not sure ukuba ingaba yenzekile nyani. I am talking about God doing a miracle for your life. You're still trying to find out ukuba okanye usafuna uyikhangela engqondweni yakho uba hayi inoba yenzeke ngale ndlela. I am talking about God blessing you with finances, but you are still trying to find out. Ufonela umlungu wakho, "Mlungu wam, khange ufake imali ebhankeni." AbuThixo ekusikelela. Ingabe ubhatala la overtime yala veki kupheleyo. AbuThixo esithi, "I am releasing funds over your life," but ingqondo yakho is trying to explain the miracle. Listen to this. Our minds cannot comprehend a miracle because miracles cannot be analyzed by ingqondo. Because i-miracles zidida even iyeza elisuka kogqirha. When iyeza elisuka kugqirha lisithi tya kabini kathathu, but i-miracle ithi, "I'm going to do it suddenly." Uyayiva? I-miracle ithi, "I am going to do it suddenly," whereas a medication says you must go through a process of 6 to 12 months, but ummangaliso athi ndizawuyenza ngoku. I am going to open the prison doors now. You are not going to wait. I am going to open it now. You are not going to wait for the magistrate tomorrow. Peter or Paul and Silas, you are coming out tonight. Uyayiva le nto, bazalwane? So ingqondo, the failure of a mind is to try and analyze, is to try and define what has just happened. That is the failure of the mind. That is the failure of man. Indoda isafuna ukucacisa lento yenzekileyo. Hallelujah. It's like Jesus appears on the water. He walks on water. Ingqondo iyakhangela. Kwenzeka ntoni? Kwenzeka ntoni? Kwenzeka ntoni? Into yogqiba ingqondo igqibe. It's a ghost. Oh, Nkosi yami. Ingqondo iyakhangela. Xa uYesu ehamba phezu kwamanzi, esize ehamba phezu kwamanzi, uYesu Kristu, ingqondo iyakhangela yintoni le amehlo am ayisignalayo in my mind. Ingqondo iyakhangela kwenzeka ntoni, kwenzeka ntoni. Into yogqiba ingqondo ithi, "No, it's a ghost, it's a ghost." Because there is no man who can walk on water. Do you understand this? Amen. So that's why izinto zikaThixo, it takes a revelation to understand them. Funeka kube kwisityhilelo. Funeka kutyhilelwe into zikaThixo. This book is not a magazine. This book ayisoyidrama le. This book is not a science fiction. This book is not just any other book. This is the greatest seller. It's number one seller. Many years back, it's still the top seller. This book, it carries the word of God. This book, yabhalwa ngabantu bephefumlelwe nguThixo. This book is the word of God. We still believe this book. We still walk according to this book. Every word and every dot that is on this book, it talks not only to the walls of the church, but it talks to us. This book is us. We are this book. Sineli lizwi thina, lilizwi likaThixo, sinobomi ngalo, liphilile, liyasebenza, linamandla, lilizwi likaThixo. Xa lithethiwe nathi asingabangabazi, siyalamkela ngoba linamandla. This book. Hallelujah. Siyalamkela. We receive the word of God. We take the word of God. Asilibeke ecaleni, but siyalamkela. So Jesus released his word. Wafundisa. Spend some time teaching them the word of God. Ebaxelela. But among the things abaxelela ngazo, wabaxelela ngovuko. Ithi iBhayibhile. Because they did not understand the scripture. Masivumelana, abantu baThixo, bakhona abahleli apho basi-understand the scripture. Yeah. It is the truth. Amen. That's why you have teachers in the body of Christ. That's why you'll find there are people who are anointed of God in the body of Christ so that they can decode this truth to you, so that they can bazicacise ezi zinto kuwe. And above the men of God that are sent by God, there is the Holy Spirit. KunoMoya Oyingcwele akucacisele inzulu nemfihlo zikaThixo. That's why, bazalwane, kwinto zonke ezamkelwayo funeke wamkele uMoya kaThixo ngoba nguye oza kucacisela ilizwi kaThixo. Hallelujah. So the understanding of the word is very key. That's why the Bible uzayiva ithi abantu bam bayatshabalala ngoba baswele ukwazi. Amen. Bayatshabalala. Uthi still God is calling them abantu bam, but uthi bayatshabalala ngoba baswele ukwazi. Ignorance. Bazalwane, you can be a Christian but still be poor. Amen. You can be a Christian, but ustrugglishe because lack of knowledge. Amen. Because lack of understanding. Amen. Umve umuntu athi, "Hayi, hayi, siwagawula, siwarhuqa." Ah, ngumzalwane onjani lo? Where the Bible says he was made poor so that you can become rich. Hayi, siwagawula, sibarhuqa. Hayi, izinto zalapha emhlabeni. Ngumhlaba amagada ahlabayo lo. Hallelujah. Whereas the Bible says, "Rejoice in the Lord." Now I say again, rejoice. Vuyani eNkosini. Ndiyatsho kwakhona, vuyani eNkosini. Kumzalwane onjani lo othi sihamba naso, siwagawulwa, kunzima. I don't know what kind of a God that you serve, but I serve a great God. Uyandigcina emfuleni wethunzi lokufa, uyandigcina. I serve that God who fight for me when I sleep. He fights my battle. I serve that God, the one who does not sleep, no slumber, the keeper of Israel. I serve that God. Hallelujah. Hallelujah. I serve a great God, wonderful God, and a powerful God. Do you understand this? So, understanding. Understanding. Xa une understanding, and then uThixo uthi xa ethetha ilizwi, atogqiba akunike a wisdom of application. Listen to this. You cannot apply what you don't understand. You cannot apply what you don't understand. So the Lord has to unpack it through to you. Amen. Through the power of the Holy Ghost. If bana kuthi uyifumane le nto, xa uThixo ethetha uba, "Hey, I want to bless your family," or "I want to open that door for you," or "I want to do that for you," and you read it, but you say, "Nkosi, I just so pray that this can happen in my life." But now maybe you just lack a key to be able to tap into that dimension. Akunaso isiciko. And that's where you will need either you go deeper into prayer and fast and speak to God, or you go to someone who has walked the route before you. Uye kulowo uhambe phambi kwakho uthi, "Hey, ndinale ngxaki man, qha ingathi ndide ndigqobhoze. How can I do it?" And the person who has wisdom in that area and that dimension will assist you, acebisane kwakunye nawe. And the Bible says abantu bam bayatshabalala ngoba beswele ukwazi. Amen. So the Bible continues here kule context, iyaqhubekeka ithi xa isihla ithi uYesu Kristu, amen, he showed himself. You go to 20 xa une chance. He showed himself kubazalwana because after Peter appeared and then there were some few occurrences. Amen. And then among the occurrences ezenzekileyo, ithi iBhayibhile babezivalele. Amen. They shut themselves, amen, in a certain room, bazivalela. We don't know whether they were fearing or something, but something was causing them. Ithi bazivalele, bazivalela. And the Bible says uYesu Kristu appeared before them. Amen. uYesu Kristu appeared before them. And the Bible says he said, amen, "Peace be with you," something around that. Amen. Wathi uxolo lube nani. Amen. And the Bible says, amen, bambona uYesu Kristu. Amen. And they saw Jesus. And amongst them, not Nicodemus, is it Nicodemus or Thomas? Amen. The doubting Thomas. Amen. He was not there. Thomas. Amen. He was not there. And the Bible says he was not there. And then when the others gave Thomas a report that we've seen the Master, simbonile uYesu. Amen. Remember, Thomas is one of the foundational apostles or the apostles of the Lamb. Amen. So, Thomas naye ngulo unyuliweyo kwaba wayi-12. But naye, he was close to Jesus. Amen. So naye xa esiva ukuba bathi bambonile, it was not enough. This is what Thomas says. Uthi kuyafuneke ndifake iminwe yam apha ephangweni, right on his side. I have just to put my hand there. I have to touch even the wounds, amen, upper on his upper esandleni sakhe. Amen. Uthi uba bayenzekanga lonto, I will not believe. Izani bazalwane, come here, come here. Uthi bayenzekanga lonto leyo, I will not believe. Hallelujah. Okay, zawuthetha into kuwe. Kunabantu abamshiyayo uThixo ngoba khange abasikelele ngemoto. Iza kunabazalwane abamshiyayo uThixo because akhange amsikelele ngomsebenzi. Amen. Kunabazalwane abamshiyayo uThixo because khange abanike indlu. Kunabazalwane abamshiyayo uThixo because uThixo didn't show up xa umbane buphele endlini okanye isonka ngokuya besiphela endlini. And then they begin to ask themselves, "What kind of God is this xa ndingenasonka angaveli?" Bamshiya uThixo. Kunabantu abamshiyayo uThixo because of izinto abangakhange bazifumane kuThixo. And our question here today is this: ingaba xa usiza kuye uza ngoba ufuna izinto na? Ingaba xa uzomkhonza umkhonza ngoba ufuna isonka na? Ingaba xa usiza kuye uzomkhonza ngoba ufuna imali na? Let me tell you something, bazalwane, izinto zehlabathi zizawudlula nezigalelo zalo. I'm telling you, amadoda azowuthatha izikhutyu zemali okanye inqwaba yemali, but imali cannot save them. Imali izawuphela, but indoda eyenza intando kaThixo izawuma ngonaphakade. So. Bakhona in this generation abamshiyayo uThixo ngenxa yokuba izinto ebebezilindele kuye bengazifumani, bamshiya uThixo. But there is a man in the Bible, his name is Job. And the Bible says, uJob, zaphela zonke izinto, kodwa wabambelela kuThixo. In this generation, we are praying for the saints ezizawuhlala kuThixo, not ngoba and pay imali. Abazawuhlala kuThixo, not ngoba and pay imoto. Abazawuhlala kuThixo, not ngoba and pay indlu. Bazawuhlala kuThixo ngoba enguThixo, bahlale kuThixo ngoba engu-Alpha no-Omega, bahlale kuThixo ngoba engumdali wobomi babo. We are looking for that man. We are looking for amalungisa anjalo azahlala kuThixo ngoba enguThixo. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba eyisource yobomi. So bakhona ke right phakathi naphakathi apha bazamshiya baqumbe ngoba bafuna ubona izinto. uYesu wathi kwabanye mama ngenye imini, wathi nina anilandeli ngoba ndinguye, baninilandela ngenxa yesasonka. Oh Nkosi yami, oh Nkosi yami, nindilandela ngenxa yesasonka. Hallelujah. But he gave an example. Wathi funeka nisele igazi lam, nitye inyama yam, and then ningabafundi bam. Amen. So phakathi naphakathi, amen, uzawubona abanye bemshiya uThixo. Uzawubona abanye ngoba bahamba ngokubona. Uthi uThomas, ndide ndibone. Hallelujah. Ndide ndibone. Uhleli naye, uhamba naye, but uthi ndide ndibone. Even xa fumana i-testimony from abazalwane, obrother bakhe, bathi simbone, wathi ndifuna ubona or else I will not believe. And Jesus, when he appears to them again, bezivalele kwesibini, engena, appears before them, uthi Thomas ethe, Thomas ethe, uthi peace be with you. Babulisa bonke, adogqiba athi Thomas ethe, laa nto bufuna uyenza ungayenza. Amen. So I want to tell you here, don't worship and don't worship God uzinikele kuye ngenxa yezinto. Amen. Here is the last one. Here is the last one. This is the last chapter of ukuvalwa kobungu. When Jesus is coming, when Jesus is coming, ebuya kwakhona, ezothatha ibandla lakhe, there is going to be explanations. There's going to be explanations. It's either during rapture, xa abantu bedisappearisha, bexhwilwa. There's going to be explanations. And there's going to be explanations xa evela. There's going to be explanations ebantwini because ingqondo yabantu izawufuna ukuanalyze into yakwamoya. Ingqondo yabantu izawufuna ukuanalyze uba ingaba kwenzeka ntoni. What is this that is happening? Uyayiva le nto? I'm going to say it again. Mamela, mamela. Now we are here thina. uYesu Kristu sesixelele. Wathi uyabona ndizawubuya njengesela. Bazothi bebabini belele ebhedini eyi-1, thathe ube omnye ndishiye omnye. Right? Sithatha kakathi ngoku. Uthi ndizawubuya. This is what Jesus says. Uthi ndizawubuya kwakwamsinya. Bazawuthi besemasimini thathwe 1 kushiywe 1. Lo phezu kwendlu makangabi sehle ebheke endlini because kuzabe kuncamile too much. Do you understand? So now Jesus has already told us. If you go back, when he was walking with them in Jerusalem, he said to them, ndizawufa ndiphinde ndivuke. Bebehlala naye. Right? And then some of them, they still didn't believe. Siqulunqe, sikhuphe uThomas. Sathi uThomas number 1 had a doubt. That's why he's called Doubting Thomas. Amen. And also we say Mary Magdalene, wancima uYesu uthathiwe. Amen. Whereas Jesus says, I will resurrect again. Do you understand it? uYesu wabaxelela before. But when they come to the place of encounter, they still could not explain it. Right. Besiyafunda, sibashiyile ngasemva, sithetha ngathi ngoku sebandleni. Ndikunikile ulive wokuqala. Ndathi abanye ngoku sele bemshiya uYesu ngenxa yezinto. Sele bemqumbela uYesu ngenxa yezinto. It's happening live. You are seeing. Uthando lwabaninzi liBhayibhile ngamehlo okugqibela, uthando lwabaninzi luzawuphela, luzayolibanda. Abantu in those days, they will no longer be the lovers of God. They will be lovers of themselves. They will be selfish. So ibona loo nto iyenzeka ngoku. Do you understand it? Come on, bazalwane. Do you understand it? So into, so ibona life yenzeka. But here is the prophecy. Endifuna siyibambe. Again, we are here. Singabazalwane. Now, uthi uYesu ndiyeza. Njengoba waxelela wathi ndizawuvuka, usixelele wathi ndiyeza. So when it comes ebuya, ndithi bakhona abanye basebandleni, abanye abekho sebandleni, bazawufuna njengoba isenzeka laa nto bangayiqondi, abazuyiqonda, because the Bible says kule ndawo, because they didn't understand the scripture. So abanye bakhona besebandleni, but abayiva ngela xesha xa isenzeka abazuyazi uba kwenzeka ntoni. What is this that is happening? Mfundisi wam, this is difficult. Sawuqhasha njani? Let me help you. NgabakuKristu abazawuqhasha, bazalwane. Abantu abazawuba safe ngabantu abakuKristu. Uthi hlalani kum, nam ndihlale kuni, ngoba ningekum anosenzela nto. So those people who are in Christ ngabona bazaba safe, amen. Those who are in Christ, those abazathi, "Nkosi, uyazi, I might not understand what is happening right now, but uyazi wena, wawutshilo wathi uzawubuya wena, Nkosi uyazi." So the people who are in Christ shall be safe on that day. Look at your neighbor, say, "Neighbor, eyona ndawo iright ngeli xesha kuhlala kuKristu." Oh, come on, kamjongo omnye kwelicala. Ithi, "Mzalwane, eyona ndawo is safe right now is to be in Christ." Amen. Benza ucela siphakame sibe ngenyawo, bazalwane. Hallelujah. Here are the things that God can do. Nazi izinto uThixo eziye zenzeke. Kwindlela iEmmaus kuthiwa their eyes were restrained, which means amehlo abo ayevimbelekile ukuthi njengoba behamba ngoYesu noYesu bangayazi uba nguYesu lo. That's why bembuza uba ingaba nguwe stranger apha eJerusalem, akuvanga into ezenzeka phaa. But they were walking with Jesus, talking about the one they know, but xa ehamba naye abayazi uba nguye. Oh, Nkosi yam. And then one day it is Mary Magdalene. Mary Magdalene, when someone spoke, Jesus spoke behind her, ethetha emva kwakhe. The Bible says she turned around. It was Jesus, but yena zange ayazi uba nguYesu, wayengayazi uba nguYesu, and she thought it's a gardener. Amen. It's only when Jesus says, "Mary," that she replied and said, "Rabboni," teacher, my teacher, Rabboni. Do you understand this? Amen. So kunezinto, bazalwane, ezifihlakalayo ezifuna thina sifuneke soloko sikuye. Zivela nje zifihlwe, but funeke thina soloko sihleli kuye. Ikhona ingoma ethi ukuhlala kuye kumnandi kunokuphila ubomi obungaphakade ne okuphakade, phila kuye. Amen, bazalwane. So I want to encourage you today. I know that you are too busy, you have so much going on into your life, but never allow it to take a place of Jesus in your life. I know there is something in your career, it is going on, but never allow it to take the place of Jesus in your life. Ngoba ukuhlala kuye kumnandi. Kumnandi ukuhlala kuye, bazalwane. Xa uhleli kuye uyagcinakala. Xa uhleli kuye uyafihlakala. Amen. Wena uyagcinwa, uba selugcinweni xa uhleli kuye. Kumnandi ukuhlala kuye. Amen, bazalwane. Hlala kuye, hlala kuye, hlala kuye, ngoba uyakwazi ukufihlakala. Abantu besithi siyamazi, but bahambe naye bangamboni. Hlala kuye wena, so that when your master speaks, so that xa ethetha nawe wena ungamazi, so that xa evela esibhakabhakeni wena ungamazi uba nguye lo, kuye lo ekudala ndithetha ngaye. Hlala kuye. Never allow anything on this earth ikushifte away from kuye. Never allow any man on this earth to take you away from him. Hlala kuye, hlala kuye, hlala kuye, hlala kuye. Hallelujah. Thi iBhayibhile babuyele emakhaya. They went back to their home. They went back. Babuyele emakhaya. Hlala kuye, subuyele ekhaya wena. Hlala kuYesu. Bambelele lapha kuYesu. Ndiqhela utsho ndithi into ezawusindisa umntu nezawunceda umntu, it's not the church, but it's Jesus. Hlala kuye. Benza cela uthoba intloko yakhe emthandazweni, siyavala. Haya bashaka. Ah, yeah. Oh Jesus, we love you. We love you. We love you. Ay. Shekaya da da ya. We love you, Lord. We love you. We love you. Ukuhlala You are the lover of our soul. We love you. Kumnandi Yes. kunokuphila. Hlala, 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 hlala. Hlala, mzalwane, hlala, hlala. Hlala. Ah, ya basa. Ukuhlala kuye. You are not wasting your time. You are not wasting your season. Ndomtsha. Sisi. Ah, oh my God, Mama. You are not wasting your time. Better is one day at your court. Better is one day in your house. Ah, yeah, basa. Ah, yeah, basakaya ne. Yebo, kunokuphila okupha Oh, basakaya. Ukuhlala kuye kumnandi, yebo, kunokuphila Yes, Lord. Yes, Lord. okuphakade. Yes. Ukuhlala kuye. Basakaya. Yes, Lord. Kumnandi, yebo, kunokuphila okuphakade ukuhlala kuye. Yes, Lord. Ukuhlala kuye kunokuphila okuphakade ukuhlala kuye kumnandi, sinokuphila, sinokuphila, sinokuphila ukuhlala Basakaya ndaya. Ukuhlala sinokuphila, sinokuphila ukuhlala kuye, ukuhlala kuye kunokuphila, kunokuphila. Phakathi kunokuphila. Hey, sinokuphila okuphakathe kunokuphila, hey, okuphakathe sinokuphila okuphakathe sinikiwe ukuphila. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord. Come on, somebody, just give him your life now. Give him your life. Yes, come on. Yes, Lord. Yes, Lord. I choose you today as my Lord and my Savior. I will serve no any other gods but you alone. You are my master. You are my king. You are my Lord. You are Adonai in my life. You are the first. You are the last. Oh God. Ah, my Father. Ah, ya basayande alabosia. You are my keeper. Ah, Father, we thank you, Lord. My hiding place, my hiding place, my hiding place. Ayabasakaya. Zobasakaya. Ayandela labasaya. Oh, Yabasaya, Yabasaya. One thing I ask of the Lord, and that I seek, that I may dwell in the house of the Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, Father, we want to dwell in your house. We want to dwell in you, oh God. Ah, Yabasaya. Oh, Labasaya, Nayaya. One day in your courts, oh God, is better than any day elsewhere, God. I'd rather be a doorkeeper in the house of my Lord. Ah, Yabasakaya. Bayenda labasa. Sifuna uhlala. Sihlale kuwe. Sihlale kuwe ba yonke imihla yokudla kwethu bo. Ayanda yanda yanda rabasa ya seka basaya kaya basaya ndeya eh baba basakaya eh ya basaya yebo kumnandi kumnandi hlala kuwe ba hlala kuwe. Jesus, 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 Jesus. Ah, yeah. Come on, Salwan. Come on, Salwan. Come on. He is the lover of our soul. Come on, the bishop of our soul. Come on. Ah, Baba Saya Dea. Hlala kuwe. Ah, sawuhlala kuwe ba. Sawuhlala kuwe. Thank you, Lord. Yela da ya la ya. Oyanda ya da bosakaya. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Jesus. Ah, yeah. Come on, somebody receive, receive. Receive right now. Father, we thank you for your power. We thank you, Lord, for your presence. We thank you, Lord, for your glory in this place. We thank you, Lord, for healing in this place. Siyabulela Bawo. Kungagcinwa noma kungathini esandleni somusa. Yes, Lord. Thina siyagcinwa noma kungathini esandleni Sawugcina mzalwane. Uyagcina. Somusa. The keeper of Israel. He sleeps no slumber. Noma kungathini He watches over us. The keeper of Israel. Sandleni somu siyagcinwa, siyagcinwa noma kunga esandleni siyagcinwa, siyagcinwa noma esandleni siyagcinwa, siyagcinwa noma kungathini esandleni somusa siyagcinwa, siyagcinwa esandleni somusa siyagcinwa, siyagcinwa esandleni siyagcinwa, siyafihlwa, siyagcinwa esandleni, isandla somusa, isandla senceba, siyagcinwa, siyagcinwa, yebo, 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 esandleni siyagcinwa, yebo, siyagcinwa. Hey, esandleni somusa, esandleni siyagcinwa, siyagcinwa esandleni siyagcinwa, siyagcinwa esandleni, esandleni. Come on, bazalwane, clap hands for Jesus in this house. Come on, let's clap hands for him right now. Come on, bazalwane. Yes, come on. Yes, Lord. We thank you. We thank you, our Father. So if one day you'll find yourself in a situation that is unexplainable, that ununderstandable, akwazi uyibona, akwazi uyiqonda lento, remember this word that says that ngoba bengasazi isibhalo, bengekasiqondi isibhalo esithi kumelwe ukuthi afe aphinde avuke. When you come into that situation one day, I want to read this scripture to you that says, "However, we speak wisdom among those who are mature, yet not the wisdom of this age, nor of the rulers of this age, who are coming to nothing. But we speak the wisdom of God in mystery, the hidden wisdom which God ordained before the ages for our glory, which none of the rulers of this age knew. For they had known, they would have not crucified the Lord of glory. But as it is written, eye has not seen, nor ear heard, nor have entered into the heart of man the things which God has prepared for those who love him. But God has revealed them to us through his Spirit. For the Spirit searches all things, yes, the deep things of God." Let me try and read it from the Bible yesiXhosa. Ke sithetha ubulumko phakathi kwabagqibeleleyo. Ubulumko ke obungebubo obeliphakade nobabaphathi beliphakade ababhangayo. Sithetha ubulumko bukaThixo obusemfihlekweni, obo ke bufihlakeleyo, awathi uThixo ngenxa engaphambili kwangaphambili kwawo amaphakade wabumisela uzuko lwethu, ekungabakho namnye wabaphathi beliphakade ubaziyo, kuba ukuba babebazi ngebengayibethelelanga emnqamlezweni inkosi yozuko. Njengoko ke kubhaliwe kwathiwa, izinto ezingabonwanga liso nezingaviwanga ndlebe nezingathanga qatha entliziyweni yomntu, zizo uThixo owazilungiselela abo bamthandayo. UThixo wazityhila kuthi ngomoya wakhe, kuba umoya uphengulula zonke izinto neenzulu zikaThixo. Amen. Benzacela sithobe intloko zethu emthandazweni. Bawo, siyakubulela kwakhona ngolu suku uthe wasipha lona. Sibulela banamhlanje Nkosi usidibanisa kwakho kule ndawo, singabantwana bakho. Sibulela banamhlanje Nkosi amandla akho, sibulela uthando lwakho, sibulela banamhlanje Nkosi iinceba zakho. Sikuvile ukuthetha kwakho Bawo. Sibulela Moya Ingcwele ukuthi usiphile ingoma kule ndawo. Sibulela banamhlanje Nkosi wasipha nethuba lokuba sithethe kwakunye nawe. Siyakucela ke Nkosi xa sifikelela ekuyivalele inkonzo, sicela wena ube kunye nathi. Sikelela abantwana bakho Moya Ingcwele abathatha lithuba uzokufika kule ndawo. Sange isandla sakho sinamandla singasoloko lihleli phezu kwabo, bagcine endleleni bawo, bakhusele ubafihle. Isandla sakho esinamandla sihlale phezu kwabo, bagcine bawo ngenxa zonke, ngaligama likaYesu inkosi kwakunye nomfeli wethu. Sathobe njalo inhloko zethu emthandazweni bazalwana. Ndithanda uyivala inkonzo ndingakunikanga xesha lokuba uzinikele kuThixo namhla, kuYesu namhlanje. Bukhona lapha, you say, "Pastor, I do not know Jesus as my Lord and Savior. Zange ndizinikele kuYesu. Namhlanje ndizile enkonzweni, kodwa namhlanje ndifuna uzinikela kuYesu. I want to give him my life. Ndifuna ukuhlala kuye." Uba nguwe lowo, you want to give your life, will you please just lift up your hand wherever you are? Uthi, "Mfundisi, ndifuna uzinikela." Zange uzinikele kuye, but today uyafuna uzinikela. Benza cela ungabi nantloni. Bukhona lapha namhlanje, just lift up your hand. I just want to pray with you. Is there anyone like that? Ofuna uzinikela namhlanje. Uthi, "Namhlanje ndiyazinikela." God bless you. Ingabe ukhona omnye othi, "Mfundisi, namhlanje ndifuna uzinikela. Ndiyazinikela kuYesu." Ingabe ukhona omnye? Hallelujah. Othi, "Namhlanje ndiyazinikela," lift up your hand. Bendizawucela usisi lo uphakamise isandla sakhe. Bendizawucela uze ngaphambili sisi wam. Bendizawucela simqhwabele izandla bazalwane. God bless you, mama. Amen. Nkosi kusikelele. Bendizawucela wenze lo mthandazo. Wenze lo mthandazo emva kwam. Bendizacela uphakamise izandla zakho zozibini, ngumthandazo wokuzinikela kuYesu lo. Bendizacela uziphakamise izandla zakho zozibini. Bendizacela uthi, Nkosi Yesu, namhlanje ndizinikela kuwe. Enkosi ngondifela emnqamlezweni. Enkosi ngondixolela izono zam. Enkosi ngondenza isidalwa esitsha. Namhlanje qhawula onke amakhonkco, unxibelelwano kwakunye nongendawo. Zonke into zam suke zabantsha. Ngokwenene ndizawulandelwa yinceba ngokulungileyo yonke imihla yokudla kwam ubomi, ngoku nangonaphakade. Amen. Ba namhlanje, Nkosi, egameni kaYesu Kristu waseNazaretha, nangumntwana wakho ba namhlanje, Nkosi, I bring her before you, ndimbeke esandleni sakho. Bulela ba namhlanje, Nkosi, ngesigqibo athe wasithatha namhlanje, wadela le nginginya. Sicela ba namhlanje, Nkosi, because of this decision, Moya Ingcwele, let your power rest upon her. Mazithi intsikelelo ezihlayo uba uxana kusenziwa ngale ndlela mahle phezu kwakhe. Sikelela ba namhlanje, Nkosi, ubomi bakhe right now, Father, and break everything, Father, that's been fighting against her. Namhlanje ayisenagunya phezu kwakhe, ayisenabango phambi kwakhe. I declare namhlanje ubungumntwana wakho, usisidalwa esitsha ngegama likaYesu, usisidalwa esitsha. In the name of Jesus, may you bless her, may you increase her ba namhlanje, Nkosi, and surround her, Father, with power. In the name of Jesus we thank you, Lord. In Jesus' name, amen. God bless you. Amen, amen. Bezacela mama uvele kakuhle mama. Amen. Bezacela ulandelela mama, uzawuthetha nawe, athandaze kwakunye nawe. Nkosi kusikelele mama. God bless you. Izandla zakho ziyabanda bazalwane. Hallelujah, hallelujah. If we are going to have church today just for her, besaba nenkonzo namhlanje just for that woman. The Bible says, amen, ngomoni omnye oguqukayo kugutyungelwa inkitha yezono, kuba kuvuyo phezulu emazulwini. Amen, hallelujah. Zawucela uba ukhona umakhelwane, umcela uba inkosi ngokuza namhlanje enkonzweni. Xele uba ndiyayazi uba kuyabanda, in fact kuyanetha. Hallelujah, amen. So this is the proof, xa kunetha, uba abantu bathi bayamthanda uYesu. Amen. Uyibona phaa uba hayi mani, uYesu yipriority elandela ezinye iipriority ebomini babo. Bamkhonza ngeweather. I'm going to say it again, you don't believe it, but I'm telling you, bamkhonza ngeweather uYesu. Thetha nomakhelwane wakho, ithi bamkhonza ngeweather uYesu. Ithi uba kuyanetha baze ecaweni, uba kuyabanda baze ecaweni. But mna I'm not that type. Mna I am not that kind. Mna ndiyeza noba kuyabanda, ndiyeza noba kuyanetha, ngoba uYesu is my first priority, in the name of Jesus. Inoba uzawuthi hayi mfunda, siyabasukela. Hayi, andibasukeli. Hayi, andibasukeli. Mabafumane umsebenzi, uzawubona ipriority. Xa befumene umsebenzi, noba kuyanetha noba kuyabanda bayaya. Ndiyaphosisa? Ah, andiphosisi. So laa nto iyakuxelela, it's a proof leya. No, uyabona binogalela ngomso, hawu, usithatha imoto aye phaa, noba kuyanetha ngomso ukubamba i-umbrella abheke phaa. Amen. Kamcela umakhelwane, I'm not that type mna. Amen. So abanye ke balolo hlobo ke bazalwane, so bayashumayela ke ngendlela ebenza ngalo. Thank you very much for coming. May God bless you for sacrificing. Ngethe uba uhlele ezingubeni zakho, ngethe uba umamele. Amen. Imvula itsho kamandi phaa phezulu kum ngamacangci, itsho kamandi rhwa. Amen, iyakubhambazela. Thank you very much bazalwana. I love you so much. God bless you. Uba khange ufumane chance yokunikela namhlanje, sizawuba nezi-speed points ezikhona, sibe nebhaskithi yethu ekhona lapha namhlanje. Please do take some time and give. Amen. Abazalwane, please don't forget, I think on Saturday kuyafihlwa kamamuphethu ne. On Saturday amaxesha 10 o'clock. Amen. Umzimba uyafika kusasa ngo-8 o'clock. Amen. So but ezinye izinto zakwaziswa bazalwane kuyafihlwa this coming Sunday, Saturday, amen, unyana wakhe, amen. Abazalwane bangalibali on the 25th, please do register today, bazalwane, ndiyacela, so that we can start the printing of the books, amen, so that they can be ready for ukudispatchwa to you, amen. So, and not to dispatch, actually to be sent to you. Ezinye sazithumela soft copies. Please don't forget, siyacela mzalwane. Ndigqibile, I'm going to kucela omama namantombi ashiyeke after church. Omama namantombi, please, umama uyanicela nishiyeke after church. Bazalwane, God bless you, amen. Benzacela siphakamise izandla zethu. Bazalwane, benibulisile, inkosi nisikelele, amen. Benzacela siphakamise izandla zethu. God bless you, amen. Come on, lift them up, amen. The Lord bless you, the Lord increase you, the Lord enlarge you, the Lord bless your going in, the Lord bless your going out. May the Lord bless you here in Port Elizabeth. The Lord bless you beyond Port Elizabeth. Akusikelele uThixo ekhaya. Akusikelele uThixo emsebenzini. Akusikelele esikolweni. Ngaligama likaYesu Kristu waseNazaretha. Come on, lift them up. May the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit rest upon us all. And all God's children say, Amen. And amen. Aye, amen, bazalwane. Simqhwabele izandla uYesu kakhulu in the house of the Lord. Bazalwane, may God bless you. We love you and Jesus love you. God bless you. We'll see you again, bazalwane. Some